sa Bicol, kapag inutangan ka, dai ka na mag-asa, nababayaran ka. You know why? Because ang mga tao dito sa Bicol, mauurag lang mag-utang, pero dai tatao magbayad. Itong uutangan ka, pero pag siningil mo, sinda pa ang anggot. Sisingilin mo na, nalilingawan na si mga utang ninda. Yeah, true. Kaya ang mga tao digdi sa Bicol, igwang hilang ning amnesia. Kaya kapag inutangan ka, dai ka na mag-asa, nababayaran ka. Tano? Tano? Bakit? Tano why? Because people digdeyo sa Bicol nakakalingaw na kapag may utang. Kaya kung mapautang ka, siguraduhon mo duman sa taong tatao magbayad. Tatao magtanda kung isa'y ang inutangan niya. Bako duman sa taong pinautang mo na kapag siningil mo, siya pa ang anggot. Kadakol araw ka yan. Like this. Pwede ko naman ko si tigsubali mo sa kuyang kwarta. Kaya puwang ko naman kaingon niya. Ay, mayo kong kwarta pa di. Grabe naman yan. Sibut-sibut ka. Di pa nga nitulong taon. Sibut-sibut ka tulos magsingil. O si, ang mga tao digdi sa Bicol, may mga sayad ang payo. Ika na nagpautang, ika pa nga anggutan. Pag nagsingil ka, ika pa may sala. Kaya ang mga tao digdi sa Bicol, may mga sayad. Kaya naisipan ko mag-research sa Google kung taano, bakit, why. Pero mayo akong nahanap ning kasimbagan sa mga uurag mag-utang pero dai man tatao magbayad. Kaya ika, pag nag-utang ka, makanood ka magbayad, yo, bakutong lilingawan mo kapag siningil ka, ika pang anggot. Di puta.